Ачана шкула кайма хатӗрле ҫак ятпа Ҫамрӑк гварди пӗрлешӗвӗн республикӑри пайташӗсем ятарлӑ акци пуҫарнӑ. Сахал тупӑшлӑ ҫемьере пурӑнакансем йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнисем валли хатӗрленӗ ӑна. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем ачасене шкула каймалли хатӗрсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Алькешре пурӑнакан Прокопьевсен ҫемйинче пысӑк савӑнӑҫ. Тӗп хулари 28-мӗш шкула пӗрремӗш класа кайма хатӗрленекен Алеша валли кӗлеткене тӳрӗ тытма пулӑшакан ятарлӑ пукан тата шкула каймалли хатӗрсем илсе килнӗ. Арҫын ача ыттисенчен сывлӑх енчен уйрӑлса тӑрать. Ҫемьери нухратӑн пысӑк пайӗ ӑна сиплеме каять. Ятарлӑ пукан туянма укҫа-тенкӗ енчен йывӑртарах пулнипе ку парне вӗсемшӗн чи пахи те хакли. Ача амӑшӗ нумаях пулмасть интернет уҫлӑхӗнче пӗлтерӳ курсан ҫакӑ чӑнах та пулма пултарассине ӗненмен те. Шӑнкӑравласа пӑхас-ха терӗм. Может, чӑнах та пулӑшаҫ тесе ӗнтӗ. Вара ачасем мӗн кирлине ыйтрӗҫ. Питӗ кӗске вӑхӑтра пире шкула пуҫтарӑнма пулӑшрӗҫ. Чи пысӑк парнесенчен пӗри кресло пулчӗ. Прокопьевсене савӑнтараканӗ – Ҫамрӑк гварди пӗрлешӳ. Вӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн ятарлӑ акци пуҫарса янӑ. Нумай пулмасть Ҫамрӑк гварди ятлӑ организаци благотворительный фонд уҫрӗ. Вӑл ӗнтӗ вырӑсла каласан «Добро в действии» ятлӑ. Ҫак фонд школьниксене 1 сентябрь валли хатӗрленме пулӑшать. Вӑл ӗнтӗ канцтоварсем килсе пама пултарать, анчах та тетрадьсемпе кӗнекесем ҫеҫ мар, сывлӑха тӳрлетмелли урӑх япаласем кирлӗ пулсассӑн вӗсене те илсе килсе паратпӑр. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем хатӗрсене килсе панипе ҫеҫ ҫырлахмарӗҫ. Ятарлӑ пукана Алеша валли пухса та пачӗҫ. Прокопьевсем парнешӗн савӑннине пытараймаҫҫӗ. Ой, мӗнле лайӑх! Кунта шав пиллӗк вӗренет ӗнтӗ-ха, да? Пӗлӳ кунӗччен Алеша пекех нумай ача савӑнма пултарать. Иртнӗ эрнере ҫеҫ Элӗк районӗнчи йӗкӗрешсем парнеллӗ пулнӑ. Шупашкар хулинчи кашни библиотекӑра пирӗн ятарлӑ полка пур. Унта ӗнтӗ кашни ҫын шкула кирлӗ япаласем, канцтоварсем килсе хума пултарать. Эпир вӗсене кайран вара школьниксене передать тӑватпӑр. Ҫамрӑк гвардеецсем пӗлӳ кунӗ иртсен те ырӑ ӗҫсем тума пӑрахмӗҫ. Кӑҫал раштав уйӑхӗччен вӗсем ырӑ ӗҫӗн, аслӑ ӑрурисен, аннесен уявӗ тата ытти паллӑ кун умӗн ятарлӑ акци пуҫарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов.